Nunaqarfinni Kommune Fuugerit politiitut ilinniaqqaaratik atorfinittarput. Atorfillu ilinniarfigisimanagu imaannaanngittaqaaq. Maannakkulli ilinniartinneqarput. Malaysianngorniartarnera aataassuttumi suliaqarnikuuaa. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermik nunatta aningaasaqarnera sammissavarput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep aningaasanut inatsit aappaagumoortup amigartooruteqarneranut una tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq akisussaasuutippaa. Naalakkersuisuussagaannili akisussaassuseqartariaqarpoq, naalakkersuisuusimasoq oqarpoq. Ima oqaaseqarluni amigartooruteqarneq pillugu naalakkersuisuusimasoq akisussaatippaa. Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallarnerisa nalaani kukkunerit pipput, aningaasarparujussuarnik nalillit inuiaqatigiinni saqitsaasutigineqarput. Amigartooruteqarnermilli Demokraatinut pisuutitsineq akisussaaffimmik miloriussiinnarnertut isigineqarpoq. Siullermik oqaatigerusuppara assorsuaq ajornanngisaartorujussuuvoq. Una aningaasanik inatsisissaq kingulleq atsiorneqartoq. Nammineq atsiugarivaa, uanga aappassaaneernissaanut atsiugarivara. Aningaasaqarnermulli naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede malissagaanni ammassassuit pisassiissutigineqarsimanngitsut 50 millioninik. 50 millionit koruuninik annaasaqaataapput. Aammali kiffartuussinissamut isumaqatigiissut 87 millionit koruuninik immikkut aningaasaliiffigineqartariaqarsimavoq. Aqqaluallu naalakkersuisunngornerata nalaani amigartoorutit katillugit 137 millionit koruuninngoreersimallutik. Maannakkut uagut tigusarput, aallartiffigivarput 144 millioninik nunatta karsia ajortoq. Imaanngilaq uagut taanna angusarigipput, aallartiffigigipput una, naammassissaaqqaarparput pitsaasumik. Tamannali eqqunngilaq. Aap, kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut Randi aningaasaleeqqippoq. Tassa aningaasaliissutit allanut atugassaralugit katillugit 72 millionit koruunit nuukkamigit. Sinneruttullu 15 millionit koruunit naalakkersuisunngortup inissippai. Taamaattoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip pingajussaaneerneqannginnerani immikkut ilassut ilanngunneqartoq nunatta aningaasivianik imaarsingaatsiarpoq. Aningaasaliussanummi ilassutit 150 millionit koruunit sinnerlugit naleqarput. Uanga isumaqanngilanga kukkullunga. Isumaqarpunga Aqqaluaq nammineq uani pisussaaffeqartoq nassuiaassalluni ilumoortunik qanuttut isikkoqavinnersoq. Aningaasanut naalakkersuisuusimasoq suliaminut eqqortunut akisussaaqataajumavoq. Taamaattoq naalakkersuisuulersoq aamma akisussaaffeqaqquaa. Ullut 14 ingerlaneranni taamannak 137 million uagutsinnut tutsillugit, kialluunniit takusinnaavaa ilumuunngitsoq. Aqqaluaq nammineq akisussaaffimmi uani tigusisariaqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, aningaasaqarnermullu naalakkersuisuusimasoq Randi Vestergaard Evaldsen. Tamassi tamassa. Qujan. Aqqaluaq, 137 millioner koruuninik naalakkersuisuusimasoq amigartooruteqarnerarpat tamanna eqqunngilaq, sooruna ataasinngormat taamatut oqarputit? Tassami aningaasanik kusassaaniarluni meeqqanik isumaginnittariaqarneq sipaarniarfigineqarsimavoq, meeqqanik saanami immikkoortortaqarfissaq sipaarniarfigineqarsimavoq. Taavalu aamma isumaginninnermut aqutsisoqarfiup nukittorsarneqarnissaanut immikkut aningaasaliissutit sipaarniarneqarsimapput, taavalu aningaasanik sinneqartoortussanngortitsilluni. Taannalu naalakkersuisooqatigiinni uagut akisussaaffeqataaffigisinnaasimanngilarput. Erseqqissarusuppara aningaasanut inatsit tamaat uanga aningaasaqarnermut naalakkersuisutut akisussaaffigivara aamma Randip suliarinikuusai. Taamaammat uani akisussaaffeqataaffigisinnaasimanngilakka meeqqat ajornartorsiortut aningaasaliiffiginaveersaarnissaat pappilissamik kusanartumik takuerusullunga. Kisianni eqqarsaatigeriarutsigu. Naalakkersuisunngorputit, aningaasanut inatsisissaq oqimaaqatigiittoq tiguat. Tassa akisussaaffik massakkut ilinniippoq, allanngortipparsi. Taanna pingajussaaneerneqarani allanngorterujussuarparsi. Sooruna nassuerutigiinnarsinnaanngilit akisussaaffigalugu? Akisussaaffigalugu nassuerutigivara aamma tusagassiorfittut, aamma Inatsisartut oqaluttarfianni. Kisianni taanna saqqummersinneqannginnartoq tusagassiorfitsigut. Aamma aningaasanut inatsit pingajussaaneerneqartinnani qanorluunniit allanngortiterneqarsinnaavoq. Kisianni aappassaaneerlugu tiguarput piffissaarullu allaat piffissaq sivitsortariaqarlugu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ajutooqasut naammassineqanngitsut suli aningaasartai suli aaqqinneqanngitsut. Taavalu aamma ammassattassanut aamma annaasassagut ulloq taannarpiaq aamma takkullutik. Taamaammat tassani ajornartorsiortorujussuunikuuvoq kisianni naalakkersuinikkut aalajangerpugut meeqqat ajornartorsiortut taanna akilissanngikkaat. Uanga isumaqarpunga taanna akisussaaffik Aqqaluaq tigusariaqaraa. Uanga akisussaaffik uaniippoq, atsiugara kingulleq, uanilu isumaqarpoq aningaasaqarnerput oqimaaqatigiissoq. Makku aningaasalersugassat aap, paasinnaavara uku piumasarigaat aningaasalersorneqarnissaa. Kisianni aamma aningaasalersorfigiinnarlugit aaqqinneqarsinnaanngillat. Ajornartorsiut tikittariaqarparput assersuutigalugu meeqqanut tunngasoq. Sooruna meeqqat ajornartorsiortut, soorlu uku meeqqat inissitassat taama amerlatigisut. Asuli aningaasaliiginnarluta aaqqinniarsinnaanngilagut. Ajortoqarfiat tikittariaqarparput, taamaalillutalu aaqqillugu. Ukiorpassuarni aningaasaliiginnarluta aningaasaliisarnikuuvugut, pingaarnersiuisariaqarpugut ajornartorsiutit qaangerumallugit. Taava imaappoq Randi 137 millioner koruuninik amigartooruteqarneq massakkut, amigartooruteqarnissaq. Taava illit akisussaaffigiviuk? Uanga akisussaaffiginngilara uku amigartoorutigineqartut 145 millioner katillugit. Kisianni tusaavara ataasinngormat uangagooq 137 millioner akisussaaffigiga. Aammalu aningaasalersorsimanerit servicekontraktinut tunngasut uangagooq akisussaaffigiga. Aap, uanga akisussaaffigisara aajuna 72 millioner immikkoortippakka sulilu aningaasaqarnermut inatsit oqimaaqatigiit. Taamaammat Aqqaluaq nammineq nassuerutigisariaqarpaa ajornartorsiut una nammineq pilersitaralugu imaluunniit oqimaaqatigiinnginneq. Taava massakkut Aqqaluaq oqarpoq illit oqarputit Aqqaluaq akisussaaffigivaa. Aqqaluaq, aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingajussaaneerneqarmat Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartua kissaaterparparpassuaqarpoq. Taakkulu 143,5 millioner koruuninik naleqarput ukiut sisamanut ingerlanneqartussat. Isumaqatigiinnarsinnaanngilagut illit tunuliaquttappillu amigartooruteqarneq akisussaaffigigissi? Inatsisartut partiit tamavimmik aningaasanut inatsit akuerivaat Demokraatit minillugit. Tassani isiginnaarparput Randi aningaasaqarnermut naalakkersuisuunerata nalaani MIO suliniarsarigaluarluni angalasinnaanngitsoq, taakkua aningaasalerparput meeqqat pineqarmata. Aamma isumaginninnikkut nukittorsaavugut. Uagut akisussaaffigivarput massakkut tamaasa. Aaqqitassat tamaasa aningaasalersukkavut tamaasa uagut akisussaaffigivarput. Taamaammat taanna Randip annilaangassutigissanngilaa. Uagut suliassat taakku tamaasa akisussaaffigivarput, kisianniliuna Randip aamma suliarinikuusanik ilanngullugit uagutsinnut nuuttai taakkua oqallinnermi aallaaviusut. Taakkualu uanga aamma akisussaaffigilerpakka naak Randip suliarinikuugaluarai. Aamma Inatsisartut taaseqataasut tamarmik akisussaaqataaffigivai. Taamaammat uani Randimut Aqqaluaannarmut tunnganngillat. Inatsisartunut akuerigaat partiit tamarmik inatsit meeqqanut aamma inuusuttunullu periarfissarsiiniarluni immikkut iliuusissanik isumaginninnikkut annertuneq peqarpoq aamma Saanami. Demokraatit akuerseqataanngillat pingajussaaneernerani. Soormiuna taava Demokraatit massakkut akisussaatiggissi? Demokraatit aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik tigumminikuuaat. Aningaasanik missingersuusiorsimapput meeqqat immikkut iliuuseqarfigineqarnissaannut aningaasat sipaarniarfigalugit. Taannalu uagut ilaaffiginngilarput. Allatigut aningaasalerparsi, kisianni MIO-mut uagut ikkipparput aamma meeqqanut Saanami immikkoortortaqarfeqalernissaq pingaarutilimmik tikkuarneqarmat. Taavalu aamma isumaginninnikkut aqutsisoqarfimmik kommuninut nukittorsaasussamik isumaginninnikkut suliarisariaqakkagut meeqqat inuusuttullu ikiorneqarniassammata. MIO-mut tunngatillugu takusareerparput angalaartareersoq, rapportitut tunniunneqarnikuupput. Aningaasaleqqinneqarpoq massakkut angalaarnissaanut. Angalaarnissaanut aningaasalerneqartariaqanngillat tamaat tunniullugu. Massakkut iliuusissamut sooq aningaasaliisoqanngila. Sooq aningaasat pigoreersut iluarsaassinnissap iluani atorneqanngillat. Asuli rapportiliuinnaavissinnaanngilagut, iliuuseqartariaqarpugut. Akisussaaffik taava sumippa? Aqqaluaq ilinniippa imaluunniit Demokraatiniippa arlaat akisussaasuusariaqassaaq? Inuiaqatigiinni tamarmiippoq. Inuiaqatigiinnut aningaasaataat pigipput. Taamaammat uani pingaartorujussuuvoq MIO suliniarnermini aporfeqarpoq angalaniarnikkut aningaasaqarnikkut. Taava akisussaaffik inuiaqatigiinniippa politikeriniinnani? Tamatsinni. Inuiaqatigiiuvugut tamatta, tamattaani aaqqinniagassarput. Taamaammat uani Randi ajuallassimaarutigissanngilaa Aqqaluaq Biilmann Egedemik ateqarmat. Taamaammat uani suleqatigiiffissaapput aningaasanut inatsit aqqutigalugu naalakkersuinikkut naammassiniagassat. Ajuallaqqanngilanga, kisianni kamassaatigisorujussuara taamani illit naalakkersuisutut uani tunniukkat akisussaaffik. Uanga akisussaaffigaakka aap, aappassaaneerinnerup tungaanut, taanna nassuerutigereerpara uanga. Aamma aningaasat, aningaasanik inatsit uanga piareersimagaluarukku imatut isikkoqarnavianngikkaluarpoq, aningaasat nassaarineqarsimassagaluarput atorfissallit. Taamaammat assigiinngitsorujussuuvoq nalunngilara, kia akisussaaffik kiallu paarinnginneraa. Kisianni illit tigusariaqarpat utertillugulu 137 million kronit uanga pisuussutigigikka. Illuunniit nammineq taanna piliat. Akisussaaffik sumiinnersoq suli paasinngilarput. Aqqaluaq. Tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisutut akisussaaffigaara. Aaqqitassallu ukua inuiaqatigiinni piusut. Inuiaqatigiinni tamatta aaqqitassarivarput. Aamma Randi uanga nammineerlunga sunut tamanut pisuutinnianngilara. Demokraatinut namminneerluta aningaasanut inatsimmi uagut soqutigisagut tassalu meeqqat inuusuttullu sipaarniarfigalugit pappilissanik kusanartunik inerneqartitsiniarnerat. Resultat kusanarniassammat. Taamaammat uani uagut pivarput. Allatut ajornartumik aningaasalertariaqaratsigu meeqqat ikiorneqarniassammata, inuusuttut ikiorneqarniassammata. Taava amigartooruteqarnissamut akisussaavit? Aap, aningaasat sipaarniaannarlugit. Akisussaavutit. Meeqqat akiliisuusanngimmata. Ja. Qujanaq takkussinnaagassi. Minnerunngitsumik immaqa suli oqallissinnaagunaraluarpugut, kisianni qujanaq takkukkassi. Qujanaq. Qujanaq. Sakkutooqarfiunikoq Kangilinnguit ammaqqinneqaratarsinnaavoq. Ammaqqinnissaa illersornissaqarfiup eqqarsaatigigaa danskit illersornissamut ministeriata oqaatigaa. Issittumili sakkutooqarfiup stabschefferisimasaa Per Stacklins isumaqarpoq Kangilinnguit ammaqqinneqarnissaa pisariaqartinneqanngitsoq takornarianulli piukkunnartuusoq. Toqqorsivittut ingerlatsinermiluunniit suliassanut annikinnerusunulluunniit atorneqarsinnaanissaa oqaloqatigiissutigineqarpoq. Kisiannili Per Stacklins isumaqarpoq Kangilinnguani saliisoqarnissaa akisugiinnarlugu ammaqqinniaraat. Nunatsinni syfilissimik nappaatillit maannakkorpiaq 50-it missaanniipput. Kinguaassiuutitigut nappaat syfilissi ukiorpassuarni takussaanngereerluni 2012-imi takkuteqqippoq. Sukkasoorujussuarmillu tuniluissimalluni. Tuniluutipiloornerali unikaallassimavoq. Taamaakkaluartoq nappaatillit suli amerlasut nakorsaaneq Henrik Trüger AG-mut oqarpoq. Syfilissili ukiorpassuarni malugineqarani nappaatigineqarsinnaavoq katsorsanngikkaannilu qaratsamut akornusisinnaalluni. Tuniluutipilooqqinnissaa suli aarlerinaateqarpoq usuupooqarlunilu atoqatigiinnissaq pingaaruteqarluinnartoq nakorsaanerup oqaatigaa. Sineriammi kommunefogedit ukiut sisamat ilinniartinneqaratik kiisami ulluni makkunani ilinniartinneqaleruttorput. Kommunefogedinut ilinniartitsissutigineqartut tassaapput: ikiueqqaarneq, imminut toqunnissamik siorasaarisoqarpat iliuusissat, ataatassarsiuinerit, imminut illersorneq, politiitiorii, kiisalu pinerluttulerinermi inatsit ilinniartitsissutigineqarput. Kommunefogedit ilinniartinneqartarnerat pingaaruteqaqisoq akuttugaluamik pisarpoq. 2012-imi kingullermik ilinniartinneqarput, kingornalu kommunefogedit nutaat sulilertartut ilinniaqqaaratik atorfinittarput. Taakkulu ilagaat Dina Haraldsen isortumi 2014-imi kommunefogedinngortoq. Pitsaanertoqalaartarpoq ala, Malaysianngikkunimmartuna aataassuttumi suliaqarnikuuaa kisianni ajunngitsumik naammassinikuupput. Dina Haraldsenip oqaluttuaraa siullermik kommunefogeditut suliassani siullermut ornigukkami pissangallunilu sajussimalluni. Kommunefogedinngortussanngoramilu politeeqarfimmiit akuerineqarpoq sulinermini aappani ilagisarsinnaallugu. Namminermi siullermik arnaanini pillugu kommunefogediunissani apeqqusertarsimagaluarpaa. Qunugigaluarikka putumalitsoortut ertigigaluarikkatsiortarmi nukittorpattaannginnermi. Dina Haraldsenip sulinerminut atatillugu siunnersortinniarluni politeeqarfimmut attaveqartarpoq. Kisiannili oqaatsit aporfiusarput. Qattunaalu paasisinnaannginnama taanna naammattoortarpara Aasiannernaga, sianerarama uagut qattunaarpara taava oqaluutsinnaanngikka. Taava aatsaat, kalaallimmi pitsarsiниaraara taava aatsaat oqaluutsinnaattugut. Tamannalumi politeeqarfimmiit ilisimaneqarluni eqqumaffigineqarpoq. Kommunefoged saaffissaaleqisarsimaqaat imaattoq assigiinngitsunik pisoqartillugu nunaqarfimminni. Una ilaatigut pissuteqartumik aamma immaqa ilinniartitaanikkut pitsaanngitsumik inissisimasimanerat. Imaattoq aallaavigalugu aammalu nammineq immaqa inuttut aamma ilinniartinneqarneq amigaataanera pissutigalugu aamma ilisimaqqissaartarsimanngilaat qanoq imaattoq piginnaateqataaffimmik akitigisumik peqarnerlutik. Majuartarpassuakka qummukaravi. Maannalu Dina Haraldsenip ilinniartitaanini iluarisimaarpaa. Tuleriaaseq kommunefogedit qanoq eertariaaseqarnertik nalugaluarpara. Kisianni paasiartulappara qanoq eertariaaseqatigalugu. Taava aamma nammiittortorinalaarnermi iliuusitsikka nalugaluarpakka. Tamatta pissarsiaqarpialerpakka annikikkaluanni. Kommunefogedit avannaaneersut 21 sapaatip akunnerata siuliani Ilulissani ilinniartinneqarput. Una sapaatip akunnera kommunefogedit sineriammeersut sinneri 13-iusussat arfineq-pingasut Nuummi ilinniartinneqarput. Angallateqatigiiffik Disko Line ukiortaaq 2017 aallarnerfigalugu nunatta qeqqani Kujataanilu ilaasunik kiffartuussinissartik piareersaleruttorpaat. Taamaattumillu juullernerani angalatitsinissaminnut pilersaaruteqarani. Qeqertarsuup Tunuani angalatitseqatigiiffik Disko Line aqqutigalugu juullilernerani angalaniarluni oqarasuaatikkut inniminniiniaraanni ima akisoqartarpoq. Disko Linep paasissutissiisarfianut sianerputit. Ukioq 2016-ip sinnera Disko Line angalanissamik pilersaaruteqanngilaq. Ukiortaamiilli angalanissamik pilersaarutit kingusinnerusukkut saqqummiunneqarumaarput. Ukiullu sinneranut Disko Linep angallassinissaminut pilersaaruteqannginnera peqquteqarpoq. Angallatigut arlallit kujammukartittussaagatsigu ataaseq Kujataanukartittussaavarput aamma Najaaraq aamma qeqqanukartittussaavarput. Soorlu Najaaraq januar februar marsimi ingerlaartussaagami taavalu aamma angallat ataaseq kujammut nuuttussaallutigu taanna taakku peqqutigalugit ukioq manna nalilersimavarput periarfissaqarata juullip nalaani ingerlaarsinnaanissat. Angallatilluunniit sukkasuuliat taakanik pisagaat atorlugit angalatitsinerit maanna unitsinneqareersimalerput. Sissuertaratsigit immaqa ukiakkut sermernarsagaangat igalaavi sermernarsisarami taamaattumik taakkua taanna pissutaanerulluni aamma unikkaangatta soorlu november 15-iata missaani taava uunga aamma taakku unitsittarpugut ukiaanerani qaqittarlugit. Ilaasunullu kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiortaamiit atuutilersussaq ukioq kaajallallugu Disko Linep annertuumik susassaqarfigilissavaa. Taamaattumillu aappaagu taamaalinerani imaatigut angallanneq aamma unitsinneqassanersoq pisortaq aperiganni ima akivoq. Helikopterimi aallartissuup soorunalimi tamatuma missaani ukialerpat. Helikopteri aallartissuup nalinginnaasumik taava taassuma saniatigut aamma ajunngippat periarfissikkusuppagut ila imaattorsinnaasut angallammi angalaarfitsinni ilaarusuttut aamma tassani periarfissikkusussinnaassavagut angallammi aamma ilaasinnaanissaat. Aatsaannguaq oqaatigaara juullernerani angalatitsinissaminut pilersaaruteqanngitsoq kisianni juullilerneraniussaaq. Massakkullu allamut angallannermiiginnarallassaagulli. Aarhusimi umiarsualiaqatigiiffiup Aarhus Havnimi pisortaa Royal Arctic Line isumaqatigiissuteqarfiginiarlugu nunatsinniippoq. Aarhusimi umiarsualiveqatigiiffimmi pisortaq Royal Arctic Line suleqatisseriniarlugu Nuummut ataatsimiigiarpoq. Altså, vores håb med at være her, det er jo Maaniippugut neriuuteqarluta, tassa Kalaallit Nunaanni angallanneq qanoq ingerlariaaseqarnersoq paasisitsisarsiorfigiartorparput. Royal Arctic Linemut attaveqalernissarput neriuutigalugu. Uagullu nammineq umiarsualiveqatigiiffitta oqaluttuassartaa saqqummiukkiartorlugu. At vi får fortalt vores egen historie. Aarhus Havn Danmarkimi umiarsualivinni annerpaavoq. Nunanummi allanut toqqaannartumik avammut atassuteqarpoq. Soorlu Tórshavnimut, Reykjavikimut, Rotterdamimullu. Så har vi den helt store containerterminal. Angisuumik containeriisiveqarpugut nunanut allanut attaveqartunut. Kalaallit Nunaanneersunillu tunisassianik immikkoortitsisinnaavugut. Taamaasillutalu Aarhus aqqutigalugu Kalaallit Nunaannut nioqqutissanik toqqaannartumik eqqussuisinnaalluta. Varer til Grønland via Aarhus direkte. Royal Arctic Line Aalborgip umiarsualiveqatigiiffiannut 1992-imi piginneqatigiinnermik isumaqatigiissusiorpoq. Aalborgimilu umiarsualivik 78.000 kvadratmeterimik angissuseqarpoq. Aarhus Havnilu 850.000 kvadratmeterimik angissuseqarluni. Ukioq 2015-imi Aalborgip umiarsualivia containerinik 59.000-inik amerlassuseqartunik angallassivoq. Aarhus Havni containerinik 445.000-inik amerlassuseqartunik angallassilluni. Aarhus Havnimi pisortap Royal Arctic Line Aarhus Havnimut isumaqatigiissusiornissaa kissaatigaa. Og så er håbet selvfølgelig også, Kalaallit Nunaannut assartuinerup Aarhusimut attaveqalernissaa neriuutigaarput. Taannami isumaqarpoq nunanit allaneersut umiarsualiveqatigiiffiit amerlasuut attaveqarfiginerisigut Kalaallit Nunaat periarfissaqarnerulissasoq. Det tilsammen giver et helt fantastisk match. Kalaallit Nunaat suleqatigilerunisigut tulluartorujussuussaaq. Taamaasillunilu angallannermi kiffartuussinerit aningaasartuutai appassagaluarput. Danmarkimi Kalaallit Nunaannut kiffartuussineq sukkanerusumik ingerlalissagaluarpoq. Aarhus Havn imaqqortussuseq aallaavigalugu suleqatigiilernissaminnut piareeqqavoq. Så vi er sådan set klar til at kunne overtage trafikken. Aqaguussagaluaruniluunniit, 2019-imiussagaluaruniluunniit, imaluunniit 2022-miussagaluaruniluunniit umiarsuarnik kiffartuussilernissamut piareeqqavugut. Umiarsualivitsinni imaqqortussuserput aallaavigalugu. Så er vi klar til det med den kapacitet, vi har. Tuluit Nunaanni sumiiffinni arlalinni siallerujussuarnerata kingunerisaanik qarsutsineqarpoq. Tamanna pivoq anorersuaq Angus aqqusaareersorlu. Uku assit Greater Manchesterimeersuupput illoqarfissuaq 2,8 millioninik innuttaasoqartoq. No, downstairs, my dining room. Ataaniittut tamaasa annaavakka, tassa nerisarfiga iggaviga tamaviisa annaavakka. Pigisanni annaassinnaasatuakka tassaapput qalianiittut sinneri qarsutsinermi eqqugaapput. USA-mi sakkutuujunngitsunut nersornaat qaffasinnerpaat ataqqinarnerpaallu ilaat tusaamasarsuarnut arlalinnut tunniunneqaqqammerpoq. Today we celebrate USA præsidentiata nersornaasiuttagaanik Presidential Medal of Freedomimik isiginnaartitsisartut, nipilersortartut, timersortartut allanillu suliaqartut 21 The White Housemi marlunngormat nersornaaserneqarput. Tusaamasarsuit The White Housemi uninngaqqissaarlutik assilitissimasut uani takusinnaavasi. Nersornaaserneqartut ilagaat Robert De Niro, Tom Hanks, Ellen DeGeneres, Bill Gates, Diana Ross, Michael Jordan, Robert Redford aamma Bruce Springsteen. Alutornaipput, nunatsinnullu uteqqeriarutta. Nunatta kujataa ulluni makkunani apisaqattaarlunilu siallileqattaarpoq. Aqquserngillu taxartartunut angallavigiuminaallisarmata sukkanerusumik aputaajaasoqartalissasoq noqqaassutigineqarpoq. Aqqusinilerisut ulappupput. Qaqortoq qummut kajaaqqarnermi sulineqaaq. Tummeeraqarnermi kingulliit apeqattaalaaraluarpoq ulapinnarsilaaraluarpoq. Qaangiukkaanga. Taxartartullu mianersortariaqarput. Quasaqqaaq. Quasartukuluuvoq. Ulorianaq sukkalisaarfiunngilaq. Tamanna. Aningaasanik aamma annaasaqaataasarpoq. Apigaangat ingerlarpiarsinnaajunnaaraangat ila 60 meter ikissinnaajunnaartarparput. Taannartaa uggornalaarpoq. Tassa kissaatiginaqaaq aputaajaalluartalernissaa. Aputaajaasoqaraluartorli suliassaqarluarpoq. Ulluni kingullerpaani Sila taamaakkami nerumikkami taavalu aattortorujussuuvoq. Entreprenøria suliaqaraluttorujussuuvoq. Sukkanerusumik aputaajaasoqartalernissaa ujartorneqarpoq. Aputaajaasartut amigaataalaartupilussuugami. Ullaassami aputaajaasartut ataasiinnaannguatsiarami maannakkut taava tassuuna ilungersunalaaraluarpoq. Aqqutinilersartulli ulappukkaluarput. Ja taamaattoqartillugu, naammagittaalliortoqartillugu soorunalimi attavissaat suliffinni, suliffeqarfiup taakkuninnga tigummiartut attavineqartarput. Taava aamma sulisutik kalerrittarpaat, sulisut taamaalilluni aamma piffissaq atorlugu takkunniartarput. Aqqusinilerisulli suli suliassaqangaatsiarput. Sulisut aamma ikinnermik. Qulit tungaanut amerlanerisaraluarpoq. Nuannertigisoq suliarali. Kujataanilu sila ulluni tulliuttuni masannartuliorunnaarlunilu apisaqattaarunnaassasoq Danmarkimi silasiorfiup DMI-p ilimasaarutigimmagu aqquserngit ajornartorsiutaavallaarunnaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Nunattalu sinnerani sila qanoq issanersoq paaserusukkukku silassaq saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Aqagu sila qanoq ikkaluarpalluunniit nutaarsiassiiumaarpugut, unnussiorluarisi.